lembut, tenang, dan penuh pesona ini. Dia domba hewan jinak yang bukan cuma lucu, tapi juga penuh manfaat. Dari bulunya yang hangat untuk bahan wool, dagingnya yang bergizi tinggi, hingga susunya yang bisa diolah jadi keju lezat. Bahkan kotorannya pun bermanfaat sebagai pupuk alami. Tapi jangan salah, di balik tatapan polosnya tersimpan insting bertahan yang luar biasa. Si kecil berbulu ini ternyata menyimpan sejuta potensi. Siapa sangka domba sekaya itu manfaatnya.